Hello friends, welcome to my videos. Friends, ami aji ki kuri ase koile, gahori dana paka ase. Wow! Wow! Hat julise. Wow, it's very amazing, man. Impressing, man. Wow! Impressing. Knuckles, knuckles, hat julise. Acha friends, etu video te ami ene ekta kotha kobole mon ja tu ki ase koile, ami ene kunba laga video dekha karne ami tu koi ase, etu ajikali new update Facebook te ahi kena ase. Etu update tu ki ase koile, ami khan la reels, ami khan laga video tu 10 second at least, komti hole bi 10 second hobo lage, nohole 10 second above, 10 second para below tu earning nohobo de koi kena etu Facebook para notification di kena ase. Nohole bi apun khan bi ene tate Facebook te monetization te jai kena saishe koile tu tate bi apun khan bi pabo. Etu karne para tok tu 10 second above te reels banai kena dalibi de koi kena short para apun khan ke koi di ase. Thank you.